Hola amiguitos de todos los tamaños y formas, soy Naida y les traigo una creepypasta. Bueno amiguitos, sin más que decir, comencemos el video. Te despierta un ruido ahogado a la mitad de la noche. Sientes que algo extraño sucede. Sales sigilosamente de tu cuarto, asomándote al pasillo oscuro. Caminas de puntas y lentamente, pegado a la pared. Llegas a la puerta. Te asomas. La cama de tus padres está vacía. La maldita paranoia, causada por leer creepypastas y ver películas de terror, te obliga a cerciorarte de que no haya sangre que indique que algo le sucedió. La cama está tendida y limpia. Encuentras una nota de tu madre en la cómoda. En la nota te explican que los invitaron a una cena de último momento y llegarán tarde. Te relajas, sonriendo por tu imaginación. Decides acostarte en su cama y esperarlos ahí. Te avientas al colchón, acomodas las almohadas de plumas exóticas que tus papás no te compran a ti. Sientes las colchas frescas y te envuelves entre ellas mientras te acomodas boca arriba. Miras al techo. Los cuerpos de tus padres están brutalmente clavados a la trave.